iti daytoy adaga at daan pagrebengan iti tunggal maysa naawan ti siya sinuman nga agbibiyak para laeng ti bukod na abiyag amwen nga ro di pa magbaga ti Apo ti pagrebenga nga aramide ti padam a tao o ayate ti padam a tao kasi tabiyag mo iti kapanandong katibukel nga inmulan iti sabali isunto metla ti inka maani amin nga oras ti intay panagbiyak buraem ti dakes agmulat na imbag itay suruten ti dalan na santuan ken parangrangen silaw na Diyosan ti di mo kayat ama aramid ken ka di mo umamen aramide ti padam a tao o ayate ti padam a tao kasi tabiyag mo in kapanandong katibukel na inmulam iti sabali isunto metla